Bonjour à tous. J'espère que vous allez bien. J'espère que les vôtres vont bien. Dites à vos enfants, à vos parents, à vos amis que vous les aimez. Prenez soin d'eux. Prenez soin de vous. Pendant ces moments de confinement, on pense, on range, on jardine, on retrouve de vieilles photos jaunies au fond d'un tiroir. On se souvient. Dans ma mémoire d'arrière-plan, informatique quand tu me tiens, j'ai retrouvé, gravé à la plume sergent-major, une étiquette sur laquelle était écrit récitation. C'était dans les années 60, une matière en tant que telle. J'étais en quatrième, nous avions chaque trimestre composition de récitation. Le jour J, la prof appelait au hasard chacun d'entre nous. On approchait du bureau, le visage fermé, on avançait la main vers une boîte contenant 10 petits papiers pliés. On en choisissait un. On le dépliait, et là, le visage changeait, le sourire ou le masque. C'était Racine, Corneille, Molière, Prévert, Émile Verhaeren, Anatole France, Théophile Gautier, etc. Dans cette fameuse mémoire d'arrière-plan, j'ai retrouvé une poésie que j'ai aimée par-dessus tout, car elle m'a fait rêver, elle m'a fait voler et rejoindre des contrées du bout du monde. À ma grande surprise, les mots, les vers, pour la plupart, se sont réinstallés presque automatiquement dans ma mémoire vive. La panthère noire, une poésie contenue dans un recueil de poèmes de l'écrivain Charles-Marie Lecomte de Lisle, poème barbare. Comme la panthère noire, nul ne peut atteindre l'aube sans passer par le chemin de la nuit. Écoutez. Une rose lueur s'épand par les nuées. L'horizon se dentelle, à l'est, d'un vif éclair. Et le collier nocturne, en perles dénouées, s'égrène et tombe dans la mer. Toute une part du ciel se vêt de molles flammes qui l'agrafent à son faîte étincelant et bleu. Un paon traîne et rougit l'émeraude des lames d'une pluie aux gouttes de feu. Des bambous éveillés, où le vent bat des ailes, des litchis aux fruits pourpres et des canneliers pétillent, la rosée en gerbe d'étincelles, montent des bruits frais, par milliers. Et des monts et des bois, des fleurs, des hautes mousses, dans l'air tiède et subtil, brusquement dilaté, s'épanouit un flot d'odeurs fortes et douces, plein de fièvre et de volupté. Par les sentiers perdus au creux des forêts vierges, où l'herbe épaisse fume au soleil du matin, le long des cours d'eau vive encaissés dans leurs berges, sous de verts arceaux de rotin, la reine de Java, la noire chasseresse, avec l'aube revient au gîte où ses petits parmi les os luisants miaulent de détresse, les uns sous les autres blottis. Inquiète, les yeux aigus comme des flèches, elle ondule, épiant l'ombre des rameaux lourds. Quelques taches de sang, éparses, toutes fraîches, mouillent sa robe de velours. Elle traîne après elle un reste de sa chasse, un quartier du beau cerf qu'elle a mangé la nuit. Et sur la mousse en fleurs, une effroyable trace rouge et chaude encore la suit. Autour, les papillons et les fauves abeilles effleurent à l'envi son dos souple du vol. Les feuillages joyeux de leurs 1000 corbeilles
sur ses pas parfume le sol. Le python, du milieu d'un cactus écarlate, déroule son écaille et, curieux témoin, par-dessus les buissons dressant sa tête plate, la regarde passer de loin. Sous la haute fougère, elle glisse en silence. Parmi les troncs moussus, s'enfonce et disparaît. Les bruits cessent, l'air brûle, et la lumière immense endort le ciel et la forêt. Je vous souhaite plein de bonnes choses, même si c'est un peu difficile en ce moment. Ne vous inquiétez pas, on se retrouvera. À bientôt.